Merhaba arkadaşlar, Gamer'ın bir bölüm daha hoş geldiniz. Ve bugün sizlerle birlikte GTA 5'e benzeyen bir tane oyun oynuyoruz. Ve oyunu size tanıtacağım. Sadece bir tane karakterim. Diğer zamanlar bayağı bir karakterlerim olacak. Bayağı bir karakterlerim. Evet arkadaşlar, geldik. Evet, sevgilim çekelim. Aşağı bakın, bayağı bir şeylerimiz var. Bu oyun bize otomatik var mı veriyor? Oyun bize bunu otomatik var mı veriyor? Bakalım. Tekerlekle patlatabiliyorsun aynı zamanda. Hemen açayım. Tekerlek aşağı yukarı. Patlat. Yanlarında patlatması gerekiyor. Bakın birazdan patlayacak. Dur. Hatta bu oradan polis öldürdük. İki tane polis öldürdüğümüzde mesela burada bir tane biri yazı varmış gibi. Ama bu biri karıştı. Hadi karışanlara polis gelmiyor. Mesela size karışanlara polis gelmiyor. Bunu bir bırak. Bak. Mesela burada bir yıldız olması gerekiyor. İnsanlar akşam bir yıldız. Ne yap? Harika bir Gel lan buraya. İşte bunu hop. Bir tane yedim. Hakikaten sonra yarışta tablet oynamak yasak. Erik. Mal mısın? Polis öldürdüğümüzde iki tane polis öldürdüğümüzde o bir yıldız gidiyor. Bak iki tane polis. Gel sen de. Bak. İki tane polis öldü. Gördüğünüz gibi son. Nereye para düştü? Parayı unuttum. Omuzumuzda. Zıpla. Bir de arkadaşlar slow mod var. Slow modu aktifle. Evet, aktifleştirirsek şuradaki sarı çizgi azalıyor. Bir de arabaları bildiğimizde kendi araba sahibi açmayı sadece kendi arabasında. Dört araba kendi. Araba inşallah. Adam nerede? Neyse. Tamam. Yapma. Telefon var bir de. Bir de slow mod var. Bir yakınlaştırma. Burada tetik var. Bu da el deneyi. Elde deyince bakın şöyle bir tane seç. Ben bunu ses efektiyle yapıyor ya, ben onu ses efektiyle. Ses efektine bakın.
Daha bak. Elle şaplaklıyoruz ha. Kötü God damn şaplaklıyoruz. it! You need to grow up. Dur. Bak bir. You need to grow up. Look. God damn it! You need to grow up. Ben bunu ses efekti falan kullandım. Kendisi şu. God damn it! Evet. Sen kaçırdın. Şunu alalım. Lan bu değil ya. Ben bunu alacaktım ya. Ne yapacağız? Ben onu alacağıma şunu aldım. Balıyı aldım. Allah benim belamı versin. Al bak. Ya. Al bak. Polis geliyor polis. Kuş geliyor. Bu neydi? Gel tıpış tıpış. Tıpış tıpış gelin. Dur hop. Sen benim önümden sen dışarı katlara polis. 8'den 0. Araba ezdi. Ay sen mal mısın? Bana bak. Sen mal mısın? Tamam polisler şehri kurdu. Ama sen malca davrandın. Bir yürü git be. Lan dur. Dur lan olduğun yerde. Ah. Arkadaşla konuş. Yine. Oyunda team olduk. Diyor ki. Onunla team olduk. Gel lan. Arabanı patlatacağım. Telsiz. Aha. Hadi bay bay. Çok yavaş gidiyor. Ben sana biraz yardım edeyim. Kapat. Oyun arkadaşlar hiç kasmıyor. Artık bu sınırları aştı. Bu değil bu. Lan bu değil. Aa bak bu da gitti. Lan bir yürü gidin be. Ne olmuş? Bunun adı burada değil mi?
Anneye kalk hadi. Şimdi tam zamanı. Gel anne gel. Yemek hazır. Bu arada bizim Nitro. Oğlum çok yavaş gidiyorlar. Dur. Ne vardı? Dur. Arabadan hızlı. Reklam. Hadi benden bu kadar. Bakın araba geldi. Bakın araba hareket bile. Bakın orada da kaykay var. Arabacık dur. Bakın süper hızla gidiyor. Arabayı biz buraya park edemedik. Arabayı biz düşürdük. Kaykayla oynayalım. Bak. Wow. Kaykayda bir yayın. Bir. Ortalarını bir yayın. Evet. Hayır. Ben gittim. Ben gittikten sonra metan gittim. Evet. Cenaze nerede? Ha tamam. Intro arkadaşlar bitebiliyor. Anladım. Şu arabaya binek. Oraya bak arabaya. Hem de biri intro. Saklamayacağım. Neyse arkadaşlar bu videomuzda bu kadar izlediğiniz için teşekkürler. Like yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.